Yiem ih hnoi jiex mingh taux gueix seix oc. Ih hnoi hoc-dauh naaic, from this day forward until death. Yiem ih hnoi jiex mingh taux gueix seix oc. Mv baac mbuo mienh waac gorngv yiem dorng jaa hnoi fai gorngv zoux cing-jaa nyei hnoi mingh taux daic. Naaic nyei hoc-dauh naaic hnangv nor nyei. Liuz nor yiem hnoi oc, yiem mbuo dorng jaa hnoi naaic mingh taux daic naaic, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux oc. Yie buatc yietc yiemc Ging-Sou mengh nyei yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'feix yiemc mingh taux da'cietv yiemc ninh hnangv nor njaaux taux mbuo oc, gorngv taux lengc jeiv bun taux dorng jaa mienh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'feix yiemc taux da'cietv yiemc ninh hnangv nor gorngv, se gorngv hnamv mienh, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux hnyouv longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic oc yaac haih maaih noic. Naaiv naaic, mv yiemc Ging-Sou naaic, haaix dauh mbuo bun mbuo hnamv jiex nyei mienh aqv oc, dorh yiem mbuo fatv jiex nyei mienh. Fatv jiex nyei mienh oc, se gorngv hnamv mienh naaic, haaix dauh mienh oc, maaih deix mienh oc, se gorngv hnamv mienh naaic, daaih ga'nyiec mienh. Hnamv mienh naaic, fatv jiex mbuo nyei mienh naaic, mbuo nyei jaa. Se gorngv mbuo mv haih hnamv yiem mbuo nyei jaa oc, ga'nyiec mienh naaic mbuo mv haih hnamv oc. Naaiv naaic mbuo mangc cing nyei naaiv Ging-Sou njaaux taux, oix maaih naaiv nyungc hnamv yiem jaa naaic oc, oix zuqc haih hiuv duqv gorngv hnamv nyei gorn Tin-Hungh. Kungx naaiv nyungc hnamv oc, haih bun i hmuangv naaic zien-zien nyei haih laanh mbuoqc laanh, laanh zoux hnyouv ndaauv bun laanh, laanh zoux longx bun laanh hnangv jienv mbuo baaux nzung nor. Laanh nyunc bun laanh, laanh guangc laanh zoux dorngc nyei zuiz, laanh ceix laanh, laanh zoux hnyouv ndaauv bun laanh, laanh bungx hnyouv laanh, laanh fu-sux laanh. Mbuo baaux nyei nzung hnangv jangx mbuo baaux naaiv yietc zungv naaic, kungx oc maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaic haih hnangv nor hnangv. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo dorng jaa mienh fai mv gaengh dorng jaa mienh fai oc, mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc oc, ndaangc mbuo doqc nyei mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih hnoi oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih zoux hnamv mienh nyei gorn, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo hnangv nor haih laanh hnamv laanh ei jienv meih nyei waac Ging-Sou. Hnamv mienh, dongh yiem fatv jiex mbuo nyei mienh se yie mbuo nyei jaa, dongh dorng jaa mienh, hmuangv doic nyei mienh, jiu-baang doic nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei fuqv liouc taux yie nyei maengc. Jiex daaih naaiv deix 18 hnyangx, Ziouv nyei en gengh longx haic bun taux yie nyei maengc. Yie gengh hnamv zaaic Ziouv nyei en zingh. Yie mangc nzuonx buatc Ziouv zoux nyei gong, buatc Ziouv nyei fuqv gengh camv gorx saauv mv nzengc. Yietc hnoi jiex hnoi maaih maengc ziangh maaih qiex tauv naaic benx Ziouv nyei fuqv hnangv. Se gorngv ih hnoi benx nqa'haav laai nyei hnoi yiem yie nyei maengc, haaix nyungc jien haaix nyungc jaaix, maaih ziex dauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv ninh mbuo mv hnamv jiex taux naaic. Maaih ziex dauh dongh ninh mbuo dorng liuz jaa, ninh mbuo jaa nzuonx seix mi'aqv. Ninh mbuo auv fai ninh mbuo nqox nzuonx seix mi'aqv. Maaih ziex dauh nzuonx seix maaih deix corc hoqc duqv, maaih deix corc mv gaengh hoqc duqv yiem naaic, yiem ninh mbuo maengc. Mv baac tov Ziouv dongh bun yie mbuo maaih jaa nyei mienh ih hnoi, bun yie mbuo haih zieqv duqv, haih hoqc duqv, dongh Ziouv oix yie mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux yiem jaa, Zaangc Diex. Weic naaiv Zaangc Diex njaaux yie mbuo hnangv naaiv laanh hnamv laanh. Gengh jienv haic, Zaangc Diex. Se gorngv maaih hnamv yiem jaa, mv maaih gunv maaih haaix nyungc sic yaac baac, Zaangc Diex, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv. Mv baac haaix norm jaa mv maaih hnamv nyei jaa, Zaangc Diex, ndongc haaix mbaaix, ndongc haaix maaih sic ziangx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei fuqv liouc taux mouz laanh mienh, bun ninh mbuo zorqv ziangh hoc nzuonx daaih muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun yie gorngv Ziouv nyei waac mv pien yaac mv pien, dongh haih bun taux ninh mbuo nuqv taux ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, bun ninh mbuo muangx nyei mienh mv daan gorngv haih muangx haiz, haih zipv daaih, haih longc yiem ninh mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex, weic bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh. Ninh mbuo maaih jaa nyei mienh, Zaangc Diex, buatc ninh mbuo maengc gengh goiv yienc nzengc. Dongh mv gaengh maaih jaa nyei mienh, ninh mbuo haih ei jienv Ziouv lorz dongh nyungc jaa yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo haiz yie gorngv camv nzunc nyei oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, yiem mbuo jiu-baang zeiz, yiem yie ganh maengc zeiz oc, yie gorngv zoux cing-jaa naaic yietc hnoi oc, dorng jaa naaic yietc seix. Maaih mienh camv gorx ninh mbuo longc ziangh hoc camv gorx zoux ninh mbuo norm cing-jaa hnangv. Mv baac ninh mbuo mv longc ziangh hoc camv ceix ninh mbuo jaa. Meih mbuo jangx duqv nyei, mbuo yie naaic gaax mbuo dorng jaa mienh oc, mbuo jangx duqv mbuo dorng jaa nyei hnoi fai oc? Se gorngv mbuo gorngv yie jangx duqv lorqc oc, weic zuqc naaic mbuo funx gorngv naaic mv jienv bun mbuo, mbuo sai jangx duqv. Maaih camv gorngv yie dorng jaa hnoi jangx duqv, yie sienx gorngv deix baav hlaax meih jangx duqv, hnyangx meih jangx duqv, hnoi meih jangx duqv, gengh zuqc nzuonx mingh jangx gaax dongh hnangv hnoi oc. Mv zeiz nor naaic gengh weic zuqc naaic benx jienv nyei hnoi. Naaiv naaic hnangv naaic, yiem yie mbuo i hmuangv oc, ih hnoi hnangv jiex gorngv nor benx 11 wuov hnyangx ih hnoi, dongh norm ziangh hoc doix jienv norm ziangh hoc gapv huon oc. Yie mv daan gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc gapv huon ziangh hoc naaic mbuo buatc oc, mienh camv daaih taux mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv gapv huon oc, duqv gapv doic. Mv baac yaac fih hnangv nyei oc, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih maa maaih die. Se gorngv mbuo hiuv duqv dorng jaa mienh oc, mbuo maaih ziex dauh mbuo ganh cuotv nyaanh oc. Mv baac yie dongh yie dorng jaa coc naaic mv maaih zinh nyaanh, mv maaih domh mienh tengx nor, gengh mv haih siaaux aqv. Yaac fih hnangv oc, buatc zinh jaa mienh camv gorqv mv maaih jiu-baang mienh tengx naaic gengh mv siaaux. So laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh jiu-baang mienh, laengz zingh domh mienh tengx jienv ziex nyungc nyei. Cuotv liuz mbuo tengx qaqv nor, gengh mv haih zoux mingh. Yie mbuo i hmuangv oc, hnangv yie gorngv nor, yiem hnoi jiex daaih oc, hnangv jiex mbuo hoqc taux yiem hnoi jiex daaih, yie mbuo i hmuangv naaic, yie mbuo hnamv jienv gorngv yie mbuo oix ziangh oc, yie mbuo oix ziangh dongh bun mbuo tengx nyei, bun nyei maa nyei die mbuo tengx, bun mbuo jiu-baang tengx nyei mienh, bun mbuo mv hnamv gorngv mbuo ndortv buonv oc, weic zuqc mbuo njiec qaqv yiem yie mbuo nyei jaa, yie mbuo nyei maengc. Yiem naaiv se zaangc hnangv yie gorngv nor, naaic jienv nyei, yie oix naaic gaax dorng jaa nyei mienh oc, yiem mbuo oc, mbuo zoux liuz cing-jaa nyei hnoi, yiem mbuo zoux liuz cing-jaa nyei hnoi daaih taux ih zanc oc, mbuo hiuv duqv gorngv dorng jaa nyei jienv, dorng jaa nyei jaax-zinh, dorng jaa nyei mienh hnangv haaix nor jiu tong nyei fai oc. Se gorngv dorng jaa mienh mv deix buo nyungc naaiv mbuo mv haih zoux, mbuo yaac mv hiuv duqv nor oc. Mv gunv gorngv mbuo dorng jaa mv baac gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei yiem. Maaih camv gorx haic taux gorqv-mienh yiem gorqv-mienh yiem hnangv, yiem taux nzuonx seix hnangv, mbuo mv zeiz yiem dongh Tin-Hungh oix mbuo yiem nyei jaa oc. Naaiv naaic jienv gorx, mbenc hnaangx zoux cing-jaa naaic benx jiez gorn dorng jaa hnangv. Yiem naaic jiex mingh oc, mienh camv nyei ninh mbuo mv jangx taux mbuo mbenc hnaangx wuov hnoi mi'aqv. Yie gorngv mbuox meih ziex nzunc nyei oc, yie gorngv taux mienh oc, yiem mbuo mbenc hnaangx hnoi naaic, yie gorngv yiem mbuo deic-bung nor mbuo hnangv nor, mbuo camv nyei mbuo jangx taux oc, nzengc jangx taux, jangx gorngv dorng jaa nyei hnoi, anniversary oc. Maaih mienh camv gorx hnamv taux maaiz ga'naaiv bun doic. Nor taux mv hnoi naaiv zuqc maaiz ga'naaiv bun meih auv, maaiz ga'naaiv bun meih nqox, weic zuqc mv hnoi naaiv jienv haic nyei hnoi. Maaih deix gorngv zuqc dorh ninh mbuo auv, dorh ninh mbuo nqox mingh nyanc kuv nyei hnaangx, kuv nyei dorngx. Maaih deix gorngv zuqc dorh ninh mbuo auv mingh nziaauc dongh hitv kuonx dongh nzueic jiex nyei dorngx. Se gorngv hnangv nor zoux nor oc, se gorngv hnangv nor zoux nor daix m'doix mienh, daix ninh mbuo mv maaih hnamv yiem jaa mv bei. Mbuo buatc ih zanc mienh mingh ndau mingh ndau saau nziaauc aqv. Mv gunv ninh mbuo mv zien-zien nor, ninh zungv mv maaih hnamv yiem jaa, mv baac ninh mbuo mingh ndau saau nziaauc nor bun mienh mangc gorngv daaih ninh mbuo maaih hnamv nyei. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, baamh mienh baamh gen nor ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Mv baac maaih mienh naaic yie hnoi oc, ninh mbuo naaic gaax yie, njang hnoi taux meih nyei dorng jaa nyei hnoi oc, meih nyei anniversary, meih mbuo i hmuangv oix zoux haaix nyungc oc? Naaic yie hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, yie fiev ndaauv nyei mbuox ninh mbuo, yie gorngv, yie mbuo i hmuangv oix zorqv ziangh hoc daaih laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv dorng jaa. Lungh ndiev mienh ndongc naaiv camv oc, mv baac bun mbuo i dauh duqv buangh doic, yietc dauh yiem norm dorngx hlo daaih mv baac duqv buangh doic naaic gengh mv zeiz ca'bouc, gengh Tin-Hungh nyei en hnangv. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo yiem huingx nor, maaih nduqc dauh sieqv dorn, Tin-Hungh zungv ken jienv dauh sieqv mingh bun Aa^ndam. Hnangv nor nor lungh ndiev maaih sieqv ndongc naaiv camv, Tin-Hungh ken dauh daaih bun yie nor, naaiv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux hnangv. Yie longc ziangh hoc laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv yie yaac oix zorqv ziangh hoc daaih jangx taux dorng ziouv dorng zuangx nyiemc nyei waac. Maaih hnoi naaiv yie mbuo jangx duqv mbuo gox baan mbuo mv zoux, mv baac yie mbuo oc, yie mbuo gapv huon nyei coc, yie mbuo dorng jienv ziouv, dorng jienv zuangx mienh laengz oc, mv gunv buangh zuqc kouv naanc fai oc, yie zipv meih daaih caux yie juangc maengc ziangh. Mv gunv buangh zuqc kouv naanc fai duqv longx oc, yie goux meih taux nzuonx seix. Yie mbuo liepc ngaengc waac mbuo zueiz jienv mbuo haiz hnangv nor nyei oc, liuz bun yie mbuo jangx taux dongh yie mbuo laengz nyei ngaengc waac. Yie mbuo zorqv ziangh hoc daaih jangx taux Tin-Hungh liouc nyei fuqv oc. Mbuo buatc taux mangc mbuo nyei fu'jueiv, mangc taux ziex nyungc nyei Tin-Hungh fuqv bun taux mbuo, mangc taux Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo, mbuo maaih maengc ziangh. Zorqv ziangh hoc daaih zaah mangc gaax, mbuo zuqc hnangv nor yienc mbuo nyei maengc oc. Yie gorngv mbuox meih oc, ninh zuqc gorngv mbuox yie 18 hnyangx oc, zuqc gorngv mbuox yie 18 nyungc meih hneiv yie zoux meih nqox. Liuz 18 nyungc oc, meih oix yie yienc weic zuqc yie zoux meih nyei nqox. Ninh gorngv naaic nor, yie gorngv yie oix heuc ninh ih hnoi gorngv, ninh gorngv gorngv daaih daaih zuqc yie nyaiv haic, mv baac heuc yie yienc nyei sic nor. Liuz nor mv gorngv aqv, yie naaiv dorng zuangx gorngv ninh zuqc gem jienv mbuox yie gorngv yie zuqc yienc haaix nyungc 18 hnyangx naaiv, weic zuqc 1 hnyangx maaih nyungc oix zuqc yienc nor. Ninh gorngv oc, yie gorngv mbuox meih hnangv nor, mengh nyei hnangv nor mbuox taux ninh, yiem dorng jaa nyei hnoi naaic, mingh taux gueix seix fai mingh taux daic oc, gueix seix fai daic naaic, mbuo zuqc longc ziangh hoc zorc ganh. Longc ziangh hoc zorc ganh, bun Tin-Hungh nyei waac yienc ganh, ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo hmuangv doic hnangv mbuo baaux nzung nor. Maaih mienh laaic duqv gorngv ninh mbuo zoux liuz cing-jaa oc. Ninh mbuo zoux liuz cing-jaa naaic, daic haaix nyungc aac longx mingh wuov douc aqv. Zoux liuz cing-jaa naaic, daic haaix nyungc aac longx mingh wuov douc aqv oc. Liuz ninh mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mv zuqc zorc haaix nyungc, m'daaih zoux liuz cing-jaa daaih gorngv hnangv nor. Mbuo ih zanc maaih deix mienh dorng jaa mienh hnangv nor oc. Zinh ndaangc mbuo buangh zuqc doic, mbuo gorngv waac gaam, gorngv waac hnamv nyei, mbuo zoux liuz cing-jaa mingh wuov douc mv zuqc gorngv waac gaam, mv zuqc gorngv waac hnamv aqv, mingh wuov douc daaih ziangx mi'aqv. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, ninh mbuo leih doic aqv nor, liuz ninh oix buangh yie. Yie gorngv mbuo leih doic mv zuqc buangh yie. Ninh gorngv ninh oix buangh dangh. Ninh mbuo buangh yie, ninh gorngv ninh mbuo dorng jaa duqv 10 hnyangx, ninh nyei nqox naaic mv bun jiex biangh ninh, yaac mv gorngv jiex hnamv ninh. Yie laaic duqv gorngv naaic ninh auv goiv pienx hnangv, weic zuqc hnangv nor gorngv naaic. Liuz yie dorh ninh nqox daaih naaic, Ninh gorngv gengh zeiz nyei, weic zuqc dorng jaa hnoi yie gorngv mbuox liuz ninh, yie mv yienc naaic deix liuz mingh douc mv yienc mi'aqv. Ninh laaic duqv hnangv nor nyei, wuov zanc zoux haaix nyungc ga'naaiv ninh auv hnamv ninh oc, zoux haaix nyungc ninh zuqc kouv aqv oc, ninh maengc ndongc haaix kouv ih zanc. Gengh hnamv zaaic nyei, weic zuqc hnangv nor ninh mbuo laaic duqv gorngv dorng liuz jaa nor haaix nyungc sung nzengc mi'aqv loh, mbenc mv donx hnaangx liuz nor daaih zorc haaix nyungc zeiz nzengc mv zeiz oc. Mv zeiz hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux camv nyei oc, dorng liuz jaa mienh oc, mbuo zuqc maaih ziex nyungc yienc. Zinh ndaangc mbuo ganh nduqc dauh mienh yiem, ih zanc maaih i dauh mienh yiem, maaih ziex nyungc zuqc yienc. Kungx zoux cing-jaa, mv bun jaa duqv wangc siangx. Oix jaa wangc siangx nyei jaa oc, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ceix, ei jienv Ziouv waac ziangh. Sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc maaih longx jiex nyei jaa oc. Naaic hnangv nor nyei horpc zuqc maaih hnamv jiex nyei jaa yiem jaa, weic zuqc mbuo maaih hnamv nyei gorn, Yesu Giduc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, naaiv jienv gorngv bun mbuo dorng jaa naaic benx da'nyeic jienv jiex nyei ginv yiem mbuo nyei maengc. Jienv jiex nyei ginv naaic sienx Yesu. Sienx Yesu naaic duqv mingh tin-dorngh fai mv sienx Yesu ndortv deic nyuoqc naaic yietc liuz nyei ginv oc. Mv baac ginv dorng jaa naaic benx da'nyeic nyei ginv. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv baamh gen naaiv benx jienv jiex nyei ginv. Se gorngv oc, i hmuangv mienh ginv ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux nor, mbuo dorng jaa nyei mienh oc, mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix oc. Yie gorngv mbuox mbuo, zorqv mbuo oix seix taux tin-dorngh mueix naaic hnangv nor, maaih hnamv, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih njien-youh, maaih lamh kaux dorngx, mangc mv duqv buatc wuov dauh mienh aqv oc. Naaiv daaih gengh mangc mv duqv mingh tin-dorngh aqv. Naaiv daaih tin-dorngh nyei mueix oc, longx nyei mueix, yiem maengc caux jaa. Mv baac se gorngv oc, meih mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac ceix mbuo nyei jaa oc, mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac ceix mbuo nyei maengc nor, mbuo duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueix yiem jaa. Naaiv yie buangh zuqc ziex dauh yie gorngv mbuox ninh mbuo yietc mouh setv, ninh mbuo haaix dauh gorngv naaic zeiz nyei hnangv nor. Weic zuqc hnyouv se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh oc, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac yiem mbuo jaa nor, mbuo maaih nzorng, mbuo maaih qiex jiez, maaih zoux doqc, maaih hoic, maaih mun, maaih nzauh, maaih diev kouv, maaih bungx sing bungx qiex nyiemv, maaih hnamv nzuonx. Yiem deic nyuoqc nyei mueix naaic yietc nyungc mbuo hnamv nzuonx oc, hnamv nzuonx. Hnangv wuov dauh butv-zoih mienh ndortv deic nyuoqc ninh hnamv nzuonx, ninh gorngv feix duqv zinh ndaangc oc. Mbuo buatc oc, jaa naaic hnangv nor nyei, kouv nyei mueix naaic, yiem maengc fai yiem jaa naaic mbuo duqv seix deix oc. Naaiv gengh jienv nyei bun taux mbuo. Orn-lorqc naaic hnangv nor, yiem naaic hnangv nor, mouz laanh oc, mbuo buatc duqv cing nyei yaac buatc longx gorx, mbuo mv zuqc gorngv taux. Oc, mbuo buatc longx nyei jaa fai waaic nyei jaa oc, mbuo buatc taux maaih orn-lorqc fai maaih kouv nyei jaa fai gorngv naaiv naaic benx mv zeiz ca'bouc. Naaiv mv zeiz ca'bouc cuotv daaih oc. Naaiv naaic mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac naaic mengh nyei, camv nyei naaic benx ginv nyei jauv oc, tengx mbuo oc. Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo haih liepc wuonv jaa, haih ceix wuonv jaa, haih bun mbuo jaa haih wuonv. Se gorngv mbuo i hmuangv oc, mbuo nitv fatv Tin-Hungh, mbuo yaac gauh haih nitv fatv doic. Mbuo i hmuangv mbuoqc Tin-Hungh, mbuo gauh haih mbuoqc doic. Mbuo i hmuangv naaic se gorngv mbuo hiuv duqv sienx Tin-Hungh mienh naaic, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc dorngc oc, mbuo mangc gaax haaix dauh dorngc Tin-Hungh waac fai i dauh dorngc Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih zoux Ziouv, bun Tin-Hungh waac daaih gunv mbuo nyei maengc oc, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo maengc, mbuo buatc mbuo maengc sung camv. Sic mbuo maaih fih hnangv nyei lorqc. Mv baac mbuo buatc oc, mbuo dorng nyei jaa naaic mv zeiz hnangv pou-tong nyei mienh nyei jaa oc. Maaih deix mienh naaic goiv-goiv yiem, maaih deix mienh diev jienv yiem, mv zeiz nyei. Tin-Hungh oix jaa naaic mbuo buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zoux siang-mbuangz, Yesu zoux siang-laangh. Ninh mbuo dorng jaa naaiv baamh gen naaiv bun mbuo seix deix mueix taux jiu tong nyei mueix, hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong oc. Jaa naaic se hnangv mbuo buatc janx nyei waac gorngv hnangv สายถิว nor, hnangv marathon nor, dorng jaa naaic. Mv maaih haaix nyungc liemh zeih haih yienc nyei. Maaih deix mienh wuov laaic gorngv, O, yie meih yienc hnangv nor nor. Yie haiz mienh gorngv, Meih hnangv nor yienc naaiv nor daaih mbuo nyei jaa longx gauh lorqc. Meih hnangv nor zoux nor daaih mbuo nyei jaa longx gauh lorqc. Mv zeiz oc. Mv baac mbuo nyei jaa hnangv สายถิว hnangv marathon nor ndaauv nyei oc. Mv diuh jauv naaiv dorh mbuo faaux mbong njiec mbaengx nyei. Mbuo dorng jaa nyei maengc naaic maaih deix duqv longx, maaih deix duqv ciouv oc. Buangh zuqc ziex nyungc nyei sic nyei. Mv daan hnangv, hnangv สายถิว mienh nor, maaih ziangh hoc naaic mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic, maaih longx nyei sic, maaih ciouv sic, maaih deix yiem mbong, maaih deix yiem horngz oc, maaih deix zuqc a'hneiv, maaih deix duqv nzauh, maaih deix ninh mbuo mv gorngv tiux nyei jauv naaic tiux taux ziex nyungc dorngx, maaih deix tiux taux ziex nyungc dorngx hnangv. Yie gorngv maaih deix naaic mv gunv meih hnangv nor tiux baac oc, meih oix zuqc mv duqv faix hnyouv. Sorng mv faix hnyouv nor, zaih dangh nziouv zanc meih tiux duqv taux dorngx hnangv marathon oc, hnangv New York Marathon nor. Ninh mbuo zaih dangh nziouv zanc meih mv duqv taux ndaangc, mv baac meih taux dorngx mi'aqv. Mv baac sorng meih faix hnyouv tiux dangh meih kouv nor, meih hitv kuonx fai meih zoux dangh meih suei mingh nor oc, maaih camv gorx mbuo mienh suei maengc yiem ninh mbuo jaa oc. Weic naaiv gengh jienv gorx fungv fungc aqv bun mbuo, se gorngv mbuo oix tiux taux bouc oc, oix zuqc mv dungx faix hnyouv, mv dungx namx hnyouv, oix zuqc diev jienv mangc dingc Yesu hungx jienv wuov ndaangc tiux. Naaiv se Tin-Hungh nyei mouz deic, Tin-Hungh en oc. I hmuangv naaic gengh haih juangc jienv mbuo baaux diuh nzung oc. I hmuangv naaic mbuo haih juangc jauv yangh, haih juangc diuh jauv tiux, haih juangc norm mouz deic, haih juangc diev kouv, juangc njien-youh, juangc maengc ziangh. Mbuo maaih nyungc auv nor, maaih nyungc nqox nor, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo gengh buangv nyei yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix mbuo gorngv, Aav, naaic hnangv nor. Maaih deix mv gunv hnangv haaix nor baac ih zanc mbuo haih maaih hnangv nor oc, weic zuqc se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, Mv gunv mbuo ndongc haaix gox baac mbuo gorngv, Yie zaih nzengc, yie gox nzengc, mv siau lorqc. Gox nzengc mv baac corc maaih qiex maaih qangx corc haiz mv zaih nyei. Yie buatc maaih dauh mienh ninh gorngv, mv dauh mienh ninh gox nzengc duqv 60 hnyangx oc. Lunx nyei ziouc mv benx gorngv fungc haih zoux nqox mienh, mv ziepc zuoqv, mv zingx, mv cing-nzengc, mv zoux ziex nyungc nyei oc. Mv baac gox daaih taux aav lamh daic oc, haih hiuv duqv zieqv duqv gorngv ninh oix zuqc yienc. Oix zuqc yienc oc, weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh zuqc yienc. Zien nor, yie mv zuqc gorngv taux mv deix sic oc. Mouz laanh mienh mbuo m'zing duqv buatc. Mbuo hiuv duqv nyei mienh, mbuo yaac maaih cien-ceqv maaih muoz-doic mbuo buatc taux. Maaih mienh dorng jaa daaih, fai gorngv dorng jaa daaih lauh haic aqv. Mv baac ninh mv longc ninh mbuo ziangh hoc ceix ninh mbuo hmuangv doic, kungx longc ziangh hoc caeqv ninh mbuo hmuangv doic hnangv. Mbuo buatc oc, dorng jaa daaih kungx caeqv hmuangv doic, kungx zoux sic caeqv hmuangv doic hnangv, mv longc ziangh hoc ceix hmuangv doic. Longc ziangh hoc zoux taux ziex nyungc nyei, mv baac mv longc ziangh hoc hoqc taux gorngv hnangv nor zoux. Yie gorngv mbuox mbuo, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih i hmuangv mienh oc, lungh ndiev naaiv mbuo haaix nyungc mbuo piatv duqv nyei oc. Mbuo piatv mbuo zoux gong mbuo piatv duqv nyei, mbuo piatv mv haih gorngv mienh waac duqv nyei oc. Mv baac gorngv mbuo piatv mbuo jaa oc, mbuo piatv jienv jiex nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc mbuo nyei seix naaiv seix zaangc nor, mbuo gorngv haaix nyungc yie piatv nyei, mv baac nduqc nyungc naaic mbuo mv piatv oc. Yiem naaiv seix zaangc naaic hnangv nor nyei, naaiv gengh jienv nyei bun taux mbuo longc ziangh hoc hoqc taux ziex nyungc oc mbuo. Maaih mienh maaih ziangh hoc nyungc-nyungc nzengc, maaih ziangh hoc mangc TV, maaih ziangh hoc gorngv waac, maaih ziangh hoc caux mienh gorngv jiu tong, maaih ziangh hoc, mv baac mv maaih ziangh hoc hoqc taux jaa nyei jauv. Mienh oix niouv cie zuqc hoqc, oix zuqc cingv mienh hoqc, mv baac oix dorng jaa mv zuqc hoqc. Nyei dorn oix niouv cie zuqc cingv janx hoqc njaaux buo nzunc. Zuqc mingh zueiz jienv hoqc yietc hnoi sou, aengx mingh fiev sou, fiev duqv hingh daaih, se daaih mingh cingv janx njaaux liuz, aengx njaaux yiem niouv 50 norm mong, 50 dimv. Ninh se daaih aengx mingh seng liuz oc, ninh se daaih duqv daaih, ninh se daaih haih niouv duqv cie. Niouv cie zungv ndongc naaiv zuqc hoqc oc. Dorng jaa naaic jienv jiex nyei ginv oc, cuotv liuz ginv sienx Tin-Hungh naaic, mv baac mienh mv hoqc yietc dangh. Mbuo hnamv duqv zaic nyei, o, buatc mienh haaix dauh longc duqv, mienh mbuo daaih longc aqv oc. Mbuo mv hoqc taux jaa nyei jauv. Maaih mienh dorng jaa duqv 50 hnyangx zungv mv hiuv duqv jaa nyei mouz deic. Meih dorng jaa mv hiuv duqv jaa mouz deic naaic hnangv nor, meih mv hiuv duqv jaa jienv naaic hnangv nor, mv hiuv duqv jaa jaaix naaic hnangv nor, mv hiuv duqv jaa naaic nyei jiu tong naaic hnangv nor. Jiu tong naaic gorngv waac naaic haaix dauh haih gorngv oc, mv zeiz lorqc. Jiu tong naaic mv zeiz hnangv nor. Ceix jaa fai ceix hmuangv doic naaic se hnangv zoux ndeic nor. Gorngv diuh nyungc mbuo mv bieqc hnyouv nor, gorngv zoux ndeic mbuo bieqc hnyouv oc. Zoux ndeic naaic hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo zuangx ga'naaiv niaa. Yie buatc ganh norm deic-bung zuangx ganh nyungc, mbuo mienh nyei fingx oc, yiem mbuo nyei deic-bung zinh ndaangc nor, m'jangc dorn nzopv mbiauh nyei kuotv, m'sieqv dorn an cuqv liuz guon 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 jienv mingh. Norm baav deic-bung naaic ganh nzopv ganh an oc. Maeqc ninh mbuo yaac hnangv nor zoux. Yie gorngv, Hei, mbuo seix deix yie mbuo nyungc deic-bung maah, yie ganh mv zoux jiex lorqc, mv baac yie mbuo deic-bung buatc mienh hnangv nor zoux. Meih nzopv, mienh nzopv meih an naaic, haaix jangx gauh siepv nor. Ninh mbuo gorngv, An aqc haic, mbuo ganh nzopv mbuo ganh an naaic gauh hungh hec, mbuo ganh maaih jienv mbuo ganh nyei biouv an mbu'ziex mbuo hiuv duqv nzengc, mv dangh mienh an mbu'ziex mbuo mv hiuv oc. Yie gorngv leiz naaic, corng ceix jaa naaic, ceix hmuangv doic hnangv mbuo zoux ndeic zoux huingx nor, mbuo hiuv duqv oix zuqc hiuv duqv gaeng-zuangx oc. Mv norm ziangh hoc mv gaengh duih mbiungc mbuo zuangx ga'naaiv dorngc mi'aqv oc. Mv norm ziangh hoc horpc zuqc laih nyei ziangh hoc mbuo mv laih oc, horpc zuqc mbietv miev ziangh hoc mv mbietv oc, horpc zuqc zuangx ziangh hoc yie mv hiuv duqv oc, mv baac ih zanc yie hiuv duqv nzengc hnangv norm ziangh hoc. Mv norm ziangh hoc ninh mbuo hiapv mbiauh, hiapv maeqc nyei miev mi'aqv oc. Ih zanc naaic, liemh mv lauh ninh mbuo oix zuangx mbiauh aqv, ninh mbuo laih jienv lingh aqv. Yie hiuv duqv weic zuqc yie hiuv duqv dieh norm deic-bung mienh ninh mbuo hiuv duqv gaeng-zuangx ziangh hoc oc. Mbuo zoux ndeic mienh oc, naaic hnangv i hmuangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv gaeng-zuangx oc. Oix zuqc hiuv duqv haaix nyungc, zuqc hiuv duqv haaix nyungc miev naaic hoic zuqc mbuo nyei gaeng-zuangx. Oix zuqc hiuv duqv gorngv oc, mv daaih gorngv haaix nyungc miev oix zuqc baeng cuotv hnangv oc. Maaih norm baav deic-bung ninh mbuo mv oix baeng miev, ninh mbuo ndongc ndie fiev fuqv miev oc. Fuqv miev liemh miev daic, ndau yaac daic, nangh nzung yaac daic, mv haih zoux daaih ndau waaic nzengc. Mbuo mv hiuv duqv, hiuv duqv nangh nzung zoux nyei gong, mv hiuv duqv baeng nyei miev zoux nyei gong. Baeng miev cuotv naaic ndau fong daaih bun gaeng-zuangx yaac haih cuotv longx. Mbuo buatc taux ziex nyungc mbuo zoux nyei, mbuo mv hiuv duqv lungh qiex nyei jauv oc, mv hiuv duqv buonc nyei jauv oc, an dorngc buonc oc. Maaih dauh mienh gorngv nyungc buonc naaiv horpc zuqc an jienv naaiv oc. Mbuo muangx mienh gorngv an liuz buonc mbuo ga'naaiv daic nzengc oc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc buonc an haaix, camv an haaix. Hnangv yie nor, zinh ndaangc miev buatc nyei janx-doic miev maeng gau, ninh gorngv oix zuqc an nyungc buonc. Yie gorngv meih an mv dien nor, buatc miev maeng gau, yie an i gouv gauh camv meih nor, nyei gauh maeng nor. Mbuo hiuv duqv zoux hnyouv nyei. Yie fuqv nzunc liuz, aengx guinh nzunc liuz nyei miev oc. Liuz jiex mingh yietc norm buoqc zaangc buatc nyei miev yangh nzengc oc. Liuz zuqc miev guoqv zuqc dien nyungc ba'laqc buonc ba'laqc camv jiex mingh oc. Liuz aengx ndorn deix naaiv mv hiuv duqv oc, bungx wuom ndorn daaih guoqv jienv ninh nyei dueiv oc. Liuz deix buonc guoqv zuqc ninh dueiv, liuz dueiv yangh nzengc, daic nzengc. An camv naaic mv zeiz gorngv maaih eix leiz gorngv zoux ga'naaiv gauh longx. An horpc oc, naaic hnangv nor fuqv wuom camv mv zeiz gorngv maaih ga'naaiv haih longx oc, fuqv camv haih daic nyei. Naaiv hnangv nor, zuqc hiuv duqv lungh qiex, zuqc hiuv duqv buonc weic mbuo ziouc zuqc weih jienv laatc oc. Yiem mbuo dieh norm deic-bung naaic ninh mbuo maaih saeng-kuv haih bieqc ninh mbuo ndeic oc. Ninh mbuo zuqc weih jienv hauh laatc fai ziex nyungc laatc. Da'hnangv ih zanc mbuo zoux huingx nor, mbuo zuqc weih jienv mv bun mienh bieqc mingh nimc mbuo ga'naaiv, mv bun saeng-kuv bieqc mingh nyanc mbuo ga'naaiv. Weic naaiv oc, mbuo nyei jaa yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo nyei jaa naaic hnangv huingx nor, se gorngv meih mbuo zuangx hnamv nyei nyim nor oc, i hmuangv naaic, mbuo zuangx hnamv nyei nyim nor, mbuo yaac maaih hnamv yiem jaa. Mv baac se gorngv mbuo zuangx im nyei nyim nor, mbuo yaac maaih im nyei jauv yiem mbuo nyei jaa. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux jienv nyei oc. Mbuo mangc, se gorngv mbuo mv zuangx taaih ginx nyei jaa, nyim yiem mbuo nyei huingx, yiem mbuo nyei jaa oc, mbuo yaac mv zuangx taaih ginx. Dorng zuangx nyei ziangh hoc oc, meih gorngv caaiv yie, yie gorngv caaiv meih oc. Naaic zorqv dorng zuangx ziangh hoc mbuo zungv hnangv nor zoux naaiv, buonv-deic maengc mbuo gauh zoux. Naaiv naaic jienv gorngv bun mbuo mangc taux weic naaiv mbuo zuqc zuangx oc, zuangx hnamv nyei nyim, zuangx taaih ginx nyei nyim. Yie gorngv mbuox meih, mbuo hiuv duqv nyei oc. Yie mbuo i hmuangv naaic yie gorngv, yie maaih ziex nyungc yie dorngc oc, deix baav yie zoux dorngc fu'jueiv, zoux baav yie dorngc nyei m'sieqv dorn fai oc. Ninh gorngv mbuox yie haaix nyungc duqv nzengc oc. Haaix zanc naaic gorngv mbuox yie duqv nzengc. Yiem wuov mv zeiz domh zuangx ziangh hoc, yiem wuov gem jienv ziangh hoc mbuox yie gorngv, Ei, meih hnangv nor zoux naaic dorngc, hnangv nor gorngv naaic njaaux yie haaix zanc duqv nzengc oc. Mv baac nyungc baav naaic meih dorngc naaic, dorng jienv zuangx gorngv naaic, zeiz baav dorngc mv baac meih haih diev duqv nyei. So zuqc jienv nyei zuqc zuangx taaih ginx nyei nyim oc. Mbuo taaih mienh daaih liuz, zeiz lorqc mienh dorngc mv baac mbuo zuov jienv maaih qangx, mbuo lorz qangx daaih mbuox taux mienh. Mbuo zuqc zuangx korv-lienh nyei nyim oc. Maaih camv gorx ninh mbuo dorng jaax daaih mbuo haiz taux gox baan ninh mbuo mv hiuv duqv korv-lienh nor. Zinh ndaangc maaih mienh ninh gorngv, laaix m'sieqv dorn nyanc biouv, maaih dauh mienh hnangv fiev daaih mv zeiz zien hnangv nor, maaih ninh fiev daaih, laaix m'sieqv dorn zorqv biouv nyanc liuz se daaih zuqc kouv, m'sieqv dorn oix zuqc mingh zoux gong, yaac oix zuqc nzuonx daaih zoux hnaangx yiem biauv, aengx uix hmuangv doic. M'sieqv dorn zoux i gouv gong gauh kouv, m'jangc dorn naaic zoux liuz gong nzuonx daaih hnangv mv zuqc zoux aqv. Ninh hnangv gorngv oc. Yie gorngv mv zeiz hnangv nor hnangv, mbuo maaih hnyouv zoux naaic mbuo zuqc zoux weic hnamv. Mv zeiz gorngv weic hnangv nor, mv baac ninh mbuo gorngv eix leiz hnangv nor aqv. Ninh mbuo gorngv naaic laaix m'sieqv dorn nor. Mv baac maaih deix m'jangc dorn naaic, yie buatc oc, maaih deix ninh mbuo maaih dorn longx nyei dorn naaic, ninh mbuo nyei nyaam zouv hnaangx daaih bun ninh mbuo dorn nyanc liuz, ninh mbuo dorn mingh nzaaux, ninh gorngv, M'dauh dorn naaic hngongx oc, gorngv mingh tengx ninh auv nzaaux yienv nor. Yie gorngv, Ceng meih dorn nor mbuo, gorngv meih dorn naaic gengh haih taaih ginx, haih hnamv meih nyei nyaam aqv hnangv nor mbuo. Naaic ninh mbuo zuangx hnamv nyei nyim, zuangx longx nyei nyim oc, zuangx korv-lienh nyei nyim aqv. Mbuo corc hnangv nor gorngv nqemh ninh hngongx haic. Maaih deix mienh hnangv nor nyei, ninh mbuo hnangv nor mangc taux. Naaiv naaic ciouv naaiv mv baac oc, se gorngv mbuo zuangx nyungc ga'naaiv nor, mbuo zuangx nyei mbuo duqv siou, mbuo jangx jienv oc. Zuangx nyei mbuo duqv siou, mv baac se gorngv mbuo zuangx hnyouv im nyei nyim nor, fai hnyouv ciouv nyei nyim, fai qiex jiez nyei nyim, fai gorngv doqc nyei nyim, fai mangc piex nyei nyim nor, yiem mbuo nyei jaa oc, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei huingx hnangv miev nor ziouc cuotv daaih hoic jaa, lamz mbuo nyei jaa, lamz mbuo nyei gaeng-zuangx oc. Nyei youz ninh zueiz jienv naaiv ninh taux daaih oc. Nyei die mbuo tengx ninh zoux yietc hnyangx huingx daaih jun miev yaauc gorx, dih hnyangx ninh mv hiapv miev za'gengh benx lomc mi'aqv. Ninh zueiz jienv naaiv yie gorngv mbuox ninh oc, nduov nyei maa zoux yietc hnyangx haiz kouv. Naaiv yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo nyei jaa yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv oc, se gorngv mbuo zuangx oc, mbuo zuangx deix oc, mbuo zuangx deix hnangv hnyouv im nyei nyim fai ciouv nyei nyim fai oc, maaih deix mienh yie mv hiuv duqv gorngv haaix dauh naaic oix mienh nqaeqc oc, zeiz hnangv. Yie naaic yie mv sienx gorngv maaih taav sieqv dorn naaic oix haaix dauh nqaeqc jiex, oix ninh mbuo nqox nqaeqc ninh mbuo jiex fai oc, weic zuqc yie ganh mv oix mienh nqaeqc jiex yie. Mv baac maaih deix mienh mbuo zuotc zaangc oc, mv zeiz gorngv zuangv zaangc oc, mbuo zuotc zaangc, mbuo buatc mbuo mienh mbuo hnangv nor nqaeqc naaiv daaih, maaih deix auv ninh mv ko lo naaiv daaih, mbuo hnangv nor nqaeqc naaiv daaih ninh gamh nziex mbuo oc, mv zeiz oc. Ninh mbuo oix muangx mbuo, oix taaih mbuo naaic, mbuo gorngv faix nyei ninh mbuo yaac haiz nyei. Se gorngv mbuo oix nqaeqc fai oix zoux ziex nyungc nor, mbuo haiz zoux baac mbuo zoux yietc nzunc nor, im nyei hnyouv oc, im nyei hnyouv, im nyei hnyouv zoux daic naaic ninh mbuo hnamv mbuo nyei hnyouv naaic daic mi'aqv, mbuo hiuv nyei. Mbuo sieqv dorn naaic, yie mv zeiz sieqv dorn oc, mv baac yie zaah taux sieqv dorn nyei mienh nyei jauv camv nyei oc, yiem doqc sou jauv ziangh hoc naaic, zaah taux ninh mbuo hnyouv jauv, ninh mbuo hnamv bun taux ninh mbuo nqox naaic haih daic nyei. M'daaih hnangv nyaanh yiem mbaengx dapv mbaengx nor, se gorngv meih zanc-zanc zorqv cuotv, zanc-zanc zorqv cuotv, zanc-zanc zorqv cuotv, m'deix nyaanh lamz nor, zoux dongh meih mv maaih nyaanh meih qiemx zaeqv mi'aqv. Meih nyei hnyouv qiemx zaeqv mi'aqv oc. Mbuo nyei nqox naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo zoux nqox mienh mbuo zuqc zuangx hnamv nyei nyim oc, zuangx korv-lienh nyei nyim. Corc mbuo jaa zuangx camv oc, jaa maaih buonv, jaa maaih leic camv yiem mbuo nyei auv. Naaiv gengh jienv gorngv nyei naaiv mv daan gorngv bun mv bung mangc taux mbuo gorngv, kungx gorngv taux gorngv nqox hnangv nor, mv baac camv nyei naaic hnangv nor. Zoqc nyei maaih auv nqaeqc nqox oc, mv baac camv nyei naaic nqox nqaeqc auv gauh camv. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo nyei huingx fai mbuo nyei ndeic nyei miev naaic, mbuo baeng guangc nor, yiem mbuo hnyouv laaix baeng guangc nor, mbuo haih zorc oc. Naaic hnangv nor nyei. Maaih mienh oc, hnangv yie gorngv, maaih mienh zorc miev oc, yiem ninh mbuo nyei ndeic hnangv ganh fingx mienh dorh ndie fuqv nor. Maaih miev maaih im nor, mienh gorngv heuc meih zuqc zorc nor, ninh mbuo za'naaic zorc jiex ndaangc mi'aqv oc. Miev naaic mbuo horpc zuqc baeng cuotv. Baeng cuotv naaiv gengh zuangx mv daic oc. Mv baac hnangv dien norm deic-bung nor, ninh mbuo dorh ndie mingh fuqv liuz, liemh gengh zuangx zungv nyanc mv duqv. Maaih deix mienh naaic hnangv nor oc. Hnangv nor gorngv ninh mbuo zorc nor, jaa zoux jiex ndaangc mingh jaa hoic. Mv zeiz zorc oc. Maaih mienh hnangv nor, hnangv zoux ndeic nyei mienh, mbuo hiuv duqv cun-ciou, hiuv duqv lungh qiex, hiuv duqv buonc, hiuv duqv gaeng zuangx ziex nyungc nyei oc. Mbuo zoux jaa mienh mbuo zuqc hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo dorng jaa mienh, mbuo mv hiuv duqv naaiv nor, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux nor, mv hiuv duqv hnangv nor zuangx, mv hiuv duqv hnangv nor zoux nor, mbuo mangc taux yiem mbuo jaa, zoux haaix nyungc mv buatc mienh buatc hnangv nor, mv buatc mienh buatc hnangv nor, zoux haaix nyungc ganh nyungc oc. Weic zuqc naaic mbuo mv njiec buonv yiem mbuo nyei ndeic, yiem mbuo huingx. Mv baac yiem naaiv nor, yie gorngv taux ih hnoi oc, buo nyungc mbuo haih njiec buonv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo oix maaih dongh mv nyungc jaa naaiv hnangv nor naaiv oc, nor mbuo zuqc haih mouz laanh mienh yaac zuqc hiuv duqv yaac zuqc zieqv duqv mv deix buo nyungc. Mv deix buo nyungc naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, se gorngv dorng jaa mienh mbuo mangc gaax yie zieqv duqv naaiv fai? Mv gaengh dorng jaa mienh yie zuqc zieqv duqv naaiv. Liuz dorng jaa daaih lauh mv gunv mbuo dorng jaa duqv 30-40 hnyangx, yie naaic gaax mbuo, se gorngv dorng jaa naaic haaix nyungc oc? Yie naaic gaax mbuo, dorng jaa nyei jienv naaic haaix nyungc oc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih camv gorn mbuo zungv mv hiuv duqv dorng jaa jienv naaic haaix nyungc. Mv baac jaa wuov joux waac naaic, gengh jienv yaac gengh jaaix haic. Gorngv taux gorngv naaiv nyei auv joux waac gengh jaaix gorngv bun mbuo. Mbuo hnangv naaiv gorngv, maaih deix gorngv yie zungv nyei gorngv mbuox mienh naaiv nyei auv hnangv nor fai, fai gorngv yie gengh a'hneiv gorngv mbuox mienh naaiv nyei auv. Mv hiuv duqv mbuo gox baan hnangv nor, mv baac yie mbuo lunx baan naaic, yie gorngv ziangh auv naaic mingh taux ndau baac buatc mienh gorngv, naaiv naaic yie nyei fiancé aqv, naaiv naaic yie gorngv ziangh dauh mienh, yie a'hneiv gorngv mbuox mienh weic zuqc yie zungv mangc mv duqv aqv. Yietv dorng jaa hnoi mingh taux ndau gorngv naaiv nyei auv, naaiv nyei wife, yie oix zuqc mbuox mienh naaiv a'hneiv gorngv weic zuqc mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv a'hneiv oc. Maaih deix mienh maaiz duqv norm cie daaih gauh a'hneiv deix ninh mbuo nyei auv oc. Mingh taux ndau mangc gaax nyei norm cie koi daaih bun mienh mangc. Ninh mbuo auv mingh taux ndau mv gorngv mbuox mienh, buangh zuqc haaix dauh zungv mv gorngv mbuox mienh gorngv naaic ninh mbuo auv se dongh haaix dauh, ninh mbuo nqox se dongh haaix dauh. Naaic mbuo naaiv gengh jienv gorngv nyei naaic, naaiv maaih deix mbuo gox baan mbuo gorngv, naaic hnamv zaaic gengh hnangv nor fai hnangv nor lorqc, mv maaih haaix dauh sieqv dorn gorngv oix souv jienv ndau ga'hlen nyei. Loz-hnoi mienh hnangv nor souv jienv ga'hlen, haaix dauh auv zungv dongh haaix dauh zungv mv hiuv oc. Mv baac ih jaax hnoi naaic ninh mv zeiz hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei auv jienv naaic, you ndau fatv nyei naaic mbuo zuqc hnangv nor nyei. Yie naaic yie mv mangc oc, yie mangc a'hneiv mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei. Zorqv dorng jaa mienh zueiz jienv ndau juangc jienv dieh nyei hnaangx naaic. Maaih deix mienh gorngv, ov, naaic m'dauh mienh naaic ninh nqox zueiz haaix ndau baac ninh auv zuqc nitv jienv ninh daaih ga'sie haaix jangx mbuox zuqc nanv jienv doic mv haih zueiz ndau. Naaic corc gauh longx deix, ninh mbuo auv zueiz haaix ndau mv hiuv, ninh mbuo nqox yiem haaix ndau mv hiuv duqv nyei mienh oc. Se gorngv naaic jienv gorngv nyei weic zuqc biux mengh hnamv naaic mv maaih haaix dauh mv oix oc. Jaa wuov joux waac naaic gengh jienv gengh jaaix gorx. Gorngv taux mv joux waac naaic mbuo hnamv taux ziex nyungc. Gorngv taux jaa mv joux waac naaic mbuo hnamv taux ziex nyungc oc. Mbuo nyei jaa naaic haih maaih orn-lorqc fai you-nzauh. Gorngv taux mv joux jaa nor maaih deix gorngv yie nzauh taux ziex nyungc orn-lorqc nyei jauv, mv hnamv taux kungx maaih nyungc. Maaih deix hnamv oc, maaih deix maaih mv hnamv nyei sic. Maaih deix maaih a'hneiv, maaih deix maaih nzorng nyei sic. Gorngv taux jaa mv joux waac bun mienh oc, maaih deix maaih gaam, maaih deix gorngv taux im nyei sic, maaih deix gorngv taux ceix, maaih deix gorngv taux caeqv nyei sic. Naaiv oc, yiem mbuo hnangv nor ginv gorngv taux mv joux waac naaiv bun mienh hnamv taux ziex nyungc nyei yiem ninh mbuo maengc oc, weic zuqc ninh duqv buangh jiex nyei sic. Duqv buangh daaih longx nyei jaa nor, gorngv taux mv joux waac naaiv ninh mbuo gengh a'hneiv gorx jaa naaic hnangv nor. Mv baac ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei jauv nor, hnamv taux mv deix jaa nor mv benx hnamv. Dorng jaa naaic jienv naaic weic zuqc i laanh mienh liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Liuz dorng zuangx oc, liepc ngaengc waac caux diex maac, caux hmuangv doic, liuz caux jiu-baang doic. Dorng jaa naaic hnangv nor, mbuo mangc taux yiem mbuo deic-bung nor zoqc nyei mbuo mv liepc ngaengc waac. Mbuo daaih liepc ngaengc waac nyei haaix nyungc baac ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Ziouv nyei mienh, ninh mbuo zungv oix liepc ngaengc waac. Mv baac liepc ngaengc waac jiez gorn naaic yiem Tin-Hungh oc. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, dorng jaa naaic i laanh mienh liepc ngaengc waac. Naaiv benx jienv oc. Mbuo hnangv nor mbuo baaux m'deix nzung naaic, mbuo muangx taux ziex diuh nzung naaic, fiev daaih benx dorng jaa nyei waac, mbuo taux gorngv, yie laengz hnamv meih, yie laengz goux meih. Mv gunv meih ndorpc, yie laengz ken meih. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaic jienv gorngv bun mbuo oc, jaa naaic jienv gorx oc, weic zuqc haaix nyungc maaih deix mienh mbuo dorng jaa daaih maaih ninh zungv mv hiuv duqv jaa haaix jienv. Maaih deix naaic ninh mbuo nyei jaa oc zungv nzuonx seix mi'aqv. Dorng jaa taux dauh mienh nzuonx seix mi'aqv, ninh mbuo corc mv hiuv duqv haaix jienv. Maaih deix nor nzuonx seix hnoi se hiuv duqv jienv oc. Mv baac jaa naaic jienv weic zuqc Tin-Hungh ganh liepc jaa daaih. Jaa naaic mv zeiz gorngv, o, yie goiv daaih, mv dauh mienh naaiv goiv yie ndau cuotv daaih oc, yie goiv longx, mv zeiz aqv. Corc mbuo buatc taux Tin-Hungh naaic mv zeiz oc. Tin-Hungh dongh zeix baamh mienh wuov dauh yaac liepc dorng jaa. Tin Deic Douh da'nyeic zaang 18 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, nduqc laanh mienh ganh hnangv yiem hnangv, ninh mv horpc. Yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh, zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. Naaiv, auv naaic Tin-Hungh bun daaih puix mbuo, liuz tengx mbuo oc. Dorng jaa naaic yietc laanh m'jangc longc yietc laanh sieqv oc. Tin-Hungh zeix m'jangc caux m'sieqv daaih dorng jaa. Yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang 27 yiemc gorngv, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix daaih, zeix maaih m'jangc yaac maaih m'sieqv. Weic naaiv mbuo zuqc zoux nqox mienh, zoux auv mienh, mbuo zuqc hiuv duqv dorng jaa nyei mouz deic, dorng jaa nyei gong, dorng jaa nyei jienv oc. Yie gorngv mbuox nyei dorn aah, meih hiuv duqv dorng jaa mouz deic haaix nyungc nyei? Dorng jaa gong naaic haaix nyungc nyei oc? Weic zuqc meih mv hiuv duqv naaic, meih longc auv naaic meih hnangv hiuv duqv zoux haaix nyungc oc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, mbuo zuqc gengh hiuv duqv deix sic nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv jaa naaic jienv weic zuqc Tin-Hungh liepc jaa daaih. Naaiv hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz gorngv yie zeix dauh sieqv dorn daaih sueih binc mbuo ganh lorz yie wuov huingx lorz doic, mv zeiz. Zeix duqv yietc dauh mienh daaih oc, liuz buatc ninh mv maaih doix, aengx zeix dauh daaih, mv baac Tin-Hungh aengx lengc jeiv dorh ninh mingh. Tin-Hungh dorh Haawaa mingh bun Aa^ndam. Naaiv naaic mv zeiz ih zanc mbuo buatc dorng jaa naaic, mbuo buatc m'jangc dorn oc, m'jangc dorn zoux die nyei mienh ken jienv ninh mbuo sieqv mingh bun wuov dauh dorn naaic benx fangx naaic hnangv nor oc. Tin-Hungh dorh jienv wuov dauh sieqv mingh bun naaiv Aa^ndam oc. Naaiv jienv gorngv mv zeiz gorngv naaic guaih copv-bouc nyei. Naaic yiem wuov huingx naaic ninh mbuo mingh mingh daaih daaih ninh mbuo lorz buatc mi'aqv lorqc. Mv baac Tin-Hungh lengc jeiv dorh mingh bun fangx mbuo mangc taux gorngv gengh jienv gorngv mv fungc oc. Tin-Hungh naaic ninh ganh liepc jaa daaih, ninh ganh ceix jaa daaih hnangv bun mbuo mangc taux. Jaa naaic jienv oc, weic zuqc jaa naaic kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. A'jang mbuo baaux diuh nzunc waac, dorng jaa kungx yiem naaiv norm baamh gen. Oix zuqc zieqv duqv jaa nyei en-zingh, jaa nyei jaax-zinh. Daic liuz nangh daaih yiem wuov tin-dorngh, maiv maaih dorng jaa, weic zuqc hnyouv Yesu ganh gorngv yiem wuov tin-dorngh maiv maaih dorng jaa. So dorng jaa naaic nduqc nyungc fuqv dongh Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv baamh gen. Mbuo hiuv duqv gorngv naaic jaa gengh jienv gorngv weic zuqc dorng jaa naaic kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Yie cingx gorngv oc, yiem ih hnoi jiex mingh taux guei seix taux daic oc. Mbuo dorng jaa naaic yiem ih hnoi, dongh mbuo dorng jaa nyei hnoi, mbenc hnaangx nyei hnoi, mingh taux mbuo daic. Naaic hnangv nor, Yesu gorngv oc, yiem tin-dorngh naaic mv maaih dorng jaa. Yiem Matv^taai Sou 22 zaang 30 yiemc oc, mienh naaic gaax, Ei, mv dauh mienh longc dauh dauh naaiv hnoi nzuonx seix yiem tin-dorngh naaic haaix dauh nyei auv? Yiem tin-dorngh mv maaih dorng jaa oc. Cingx oix zuqc hiuv duqv jaa nyei jienv, jaa nyei, weic naaiv hnangv nor, weic mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv gorx. Mbuo gorngv mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Mbuo mv duqv gorngv nzauh jienv oc, nor mbuo yietc hnoi maaih yietc hnoi hnangv mbuo nyei nqa'haav laai. Mbuo se gorngv mbuo dorng jaa mienh, se gorngv ih hnoi benx meih nqa'haav laai nyei hnoi, caux meih auv caux meih nqox nor, meih hnangv nor ziangh nyei aqv. Maaih camv gorngv meih mv jiex jiex, maaih camv gorngv meih mv cau fiem taux, maaih camv gorngv meih mv kuonx hnyouv taux. Maaih deix mienh gorngv zoux hnyouv hnangv nor ziangh oc. Weic zuqc bun meih duqv dieh hnoi maaih norm ziangh hoc taux meih nyei jaa oc, meih nyei auv fai meih nqox nzuonx seix, meih mv zeiz bungx sing bungx qiex nyiemv, mv zeiz gorngv meih nzauh taux ninh, meih hnamv nzuonx nyei ziangh hoc. Weic zuqc feix duqv meih gorngv deix waac, feix duqv meih zoux nyungc, feix duqv meih mingh caux ninh mingh dangh naaiv nziaauc dangh, feix duqv meih dorh ninh mingh dangh naaiv, feix duqv meih maaiz dangh naaiv bun ninh, feix duqv meih gorngv naaiv mbuox ninh. Mienh camv nyei bungx sing bungx qiex nyiemv naaic, nzengc nzengc naaic ninh mbuo maaih hnamv nzuonx nyei maengc. Mv zeiz nor ninh mbuo butv baengc kouv gorx aav lamh daic naaic, mv zeiz gorngv nzauh taux weic zuqc ninh ziangh jienv kouv gorx, mv baac ninh mbuo hnamv nzuonx maaih ziex nyungc feix duqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv dungx ziangh benx feix duqv nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih ih hnoi ziangh nor, naaiv naaiv jienv nyei oc. Se gorngv mbuo mangc taux naaiv mbuo buatc mienh nyei auv fai mienh nyei nqox bueix jienv ndie-sai biauv daic oc, mbuo buatc haaix nyungc jienv mbuo hoqc maah. Mv dungx mingh mangc oc. Mbuo nyei jiu-baang mv zeiz mv dungx mingh mangc mienh yiem ndie-sai biauv dongh mienh aav lamh nzuonx seix weic zuqc mingh mangc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc mingh mangc oc. Mbuo mingh mangc weic zuqc mbuo mingh orn hnyouv, mbuo yaac mingh hoqc yiem ninh mbuo nyei maengc daaih. Mbuo mangc gaax ninh mbuo guei seix haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix bun ninh mbuo. Mbuo nyei maengc hnangv naaiv zoux ziangv oc. Mv zeiz meih ganh yiem, yie ganh yiem oc. Jaa nyei jienv oc, da'feix nyungc. Jaa nyei jienv oc, weic zuqc jaa nyei mienh naaic zoux sic naaic benx fuqv taux ziex doic mienh. Mbuo dorng jaa, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv naaic ziex doic mienh. Mbuo jangx duqv haaix? Apc^laa^ham ninh ginv dorngc oc. Ninh ginv dorngc ih zanc nyei fun-faqv oc, ziex cin hnyangx corc mborqv jaax. Mbuo buatc oc, Janx-Ngongh beu Arab nyei Janx oc, caux I^saa^laa^en Mienh hnoi-hnoi mborqv jienv jaax, naaic ninh mbuo ganh i muoz nyei fu'jueiv mborqv jaax. Mv baac Apc^laa^ham nyei fu'jueiv oc, nouh beiz nyei dorn caux ninh nyei cien dorn oc, ninh auv nyei dorn, ninh mbuo nzaeng deix ndau ih zanc corc mborqv jienv jaax taux naaic, ziex cin hnyangx taux naaic. Weic zuqc ninh ginv yietc kang hnangv. Ninh nyei fu'jueiv hnangv nor, ziex doic mienh njiec taux naaic, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei, ninh mbuo naaic ninh mbuo ganh hiuv duqv nzengc. Meih naaic ninh mbuo, ninh mbuo daaih sienx naaic nyei. Mv baac weic zuqc ninh ginv yietc kang hnangv oc, hoic ziex doic mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, jiex kaeqv ninh mbuo corc maaih joux waac ninh gorngv, domh mienh zuangx ndiangx bun fu'jueiv duqv torngv laangh, domh mienh goix ndiangx fu'jueiv zuqc nyutc pui. Mbuo zoux jaa nyei mienh i hmuangv mienh oc, mbuo goix ndiangx nyei mienh, mbuo nyei fu'jueiv ndongc haaix zuqc nyutc pui ziangx oc. Mbuo yiem mbuo nyei jaa naaic, mbuo goix ndiangx nyei mienh nyei oc. Haaix norm jaa dongh i hmuangv goix ndiangx nyei mienh, ninh mbuo fu'jueiv ndongc haaix zuqc nyutc pui nyei mienh. Mbuo mangc naaiv yie mv zuqc gorngv oc. Ninh mbuo zaah daaih mangc, ih zanc mbuo ganh m'zing yaac buatc nzengc. Mouz norm jaa hnangv nor, mv baac zorqv haaix norm jaa ninh mbuo gengh maaih hnyouv nyei gomv zuangx ndiangx oc, zuangx biouv ndiangx, zuangx ndiangx, ninh mbuo fu'jueiv yaac duqv nyanc, ninh mbuo yaac fu'jueiv yaac duqv laangh. Mv baac se gorngv mbuo goix ndiangx nyei mienh oc, yiem jaa ndongc haaix baac oc, zuqc nyutc pui ziangx. Da'nyeic nyungc oc, jaa nyei jaax-zinh gorngv taux naaiv, mouz norm jaa benx wuonv fai mv wuonv, longx fai mv longx, sung fai nyauv oc, maaih orn-lorqc fai maaih youh nzauh, yiem ninh mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux jaa nyei jaax-zinh. Mbuo muangx longx naaiv, mbuo nyei jaa naaic mv gunv gorngv wuonv fai mv wuonv, longx fai mv longx, sung fai nyauv, maaih orn-lorqc fai maaih youh nzauh, se yiem meih mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux jaa nyei jaax-zinh. Maaih camv gorngv mbuo dorng jaa mv bieqc hnyouv taux jaa jaax-zinh. Dorng jaa naaic se hnangv mienh, Mbuo buatc ih zanc maaih deix mienh wuov, ninh ndoh jienv zaux tiux wuov, zorqv i hmuangv daaih, zorqv yietc jieqv zaux daaih ndoh jienv oc. I hmuangv naaic ninh mbuo oix hingh nor, oix zuqc i dauh hingh. I dauh yietc jauv zaux yietc jauv mingh oc. Corc maaih dauh sung ganh bung mingh ndaangc nor ndorpc, i dauh ndorpc aqv. Ninh mbuo zuqc dongh diuc hnyouv, hungx jienv wuov ndaangc mingh, juangc jienv wuov diuh jauv mingh, zuqc dongh zaux tiux aqv. Mbuo mienh waac gorngv ninh mbuo zuqc dongh zaux tiux nor se haih tiux duqv taux dorngx. Juangc jienv oc, jaa naaic mv maaih gorngv taux gorngv yietc dauh haih hingh. Jaa naaic suei nor i hmuangv suei oc, hingh nor i hmuangv hingh. Yiem jaa naaic hnangv nor mv maaih yietc dauh ganh hnangv yie hingh. Weic naaiv mbuo buatc i hmuangv nzaeng jaax naaic, yie buatc mbuoqc horngh gorngv, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv jaa jaax-zinh. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv jaa jaax-zinh daaih, ninh mbuo nzaeng hingh. Jaa naaic mv maaih yietc dauh ganh haih hingh oc. Jaa naaic zuqc i dauh hingh fai i dauh suei. Se gorngv maaih dauh mienh oix nzaeng duqv hingh yiem ninh mbuo jaa oc, norm jaa ndongc haaix maaih sic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem jaa naaic mv zeiz yietc dauh mienh. Jaa naaic i dauh. Hnangv i jieqv zaux ndoh jienv nor, juangc jienv tiux. Wuov dauh hingh meih yaac hingh, wuov dauh suei meih yaac suei. Naaic mv maaih jiex gorngv meih haih nzaeng hingh. Weic naaiv mbuo maaih sic yiem jaa naaic mbuo mv zeiz oix nzaeng hingh. Lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, lengc jeiv mbuo maaih sic yiem jaa naaic mbuo oix zuqc mangc gaax mbuo hnangv nor zorc mbuo nyei jaa daaih bun mbuo mv zuqc nzaeng dongh wuov deix sic. Mbuo mv bieqc hnyouv dorngc wuov deix sic. Naaiv naaic hnangv nor oc. Weic naaiv zorqv mbuo mv haih gorngv mengh, mbuo lorz mienh daaih tengx jienv mbuo gorngv, mbuo haaix dauh dorngc Tin-Hungh nyei waac gorngv duqv mengh wuov deix sic. Maaih mienh mv oix nyaiv oc, mv oix nyaiv daaih bun mienh hiuv duqv yie maaih sic. Liuz bun jaa waaic, gauh yaauc deix zuqc nyaiv yaac mv zeiz. Naaiv mbuo buatc taux cuotv liuz Tin-Hungh oc, mbuo nyei jaa naaic benx jaaix jiex nyei, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Yie sienx gorngv zorqv mbuo mv hiuv duqv naaiv nor, weic naaiv zorqv wuonv fai mv wuonv, longx fai mv longx, sung fai nyauv, orn-lorqc fai youh nzauh, naaiv yiem mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux jaa nyei jaax-zinh oc. Maaih mienh camv gorngv cuotv liuz Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo jaa naaic benx jaaix jiex nyungc. Naaiv gengh jienv jiex bun mbuo oc. Se gorngv mbuo nyei auv naaic hnangv yie gorngv nor, naaiv mbuo buatc taux maaih mienh camv gorngv, ninh gorngv, m'dauh mienh nyei auv naaic longx gorx, mbuo haiz jiex. M'dauh mienh nyei nqox naaic longx gorx, ninh auv mv benx. Maaih deix gorngv ninh nqox longx gorx, ninh auv mv benx. I dauh naaic mv haih hnangv nor oc. Naaiv yie gorngv mbuo muangx longx oc. Se gorngv mbuo nyei auv zoux sic bun mbuo hnangv mbuo benx jiem oc, mbuo mv duqv zoux sic bun mbuo auv hnangv ninh mbuo benx dongh. Fih hnangv nyei oc, se gorngv mbuo nyei auv oc zoux sic bun mbuo hnangv benx jiem, mbuo yaac mv duqv zoux sic bun mbuo auv hnangv dongh. Nqox yaac fih hnangv nyei oc, se gorngv mbuo nqox, mbuo auv hnangv nor zoux sic bun mbuo hnangv. Maaih deix mienh oc, yie gorngv mbuox mbuo naaiv, maaih deix mienh hiuv duqv maaiz diamond bun ninh mbuo nyei auv oc. Maaiz daaih mbuo ndongc nzaeng mbuo baeqc yaac jaaix gorngv nyei ga'naaiv wuov oc. Mbuo buatc taux janx diex nor deic-bung maiv hnaangx nyanc nor maiv jaax-zinh lorqc, mv baac mbuo deic-bung maaih hnaangx nyanc daaih nor ga'naaiv faix gorngv mv baac ziex cin nyei. Maaih mienh hiuv duqv hnangv nor maaiz bun ninh mbuo auv nyei. Hiuv duqv gorngv naaic jaaix gorngv oc, maaiz bun ninh mbuo auv oc. Naaiv mbuo buatc maaih mienh zoux nqox mienh haih maaiz diamond bun ninh mbuo auv nyei, mv baac gorngv waac fai zoux sic ninh mbuo mv gorngv daaih hnangv ninh mbuo nyei auv zic duqv diamond. Ninh mbuo maaiz bun nyei lorqc, mv baac ninh mbuo zoux sic fai gorngv nyei waac bun taux ninh mbuo auv naaic, mv zeiz funx ninh mbuo auv ndongc naaic jaaix nyei mienh. Mbuo buatc taux hnangv nor, weic naaiv mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc oc, Janx oc, ninh mbuo cuotv fangx nangh nyei Janx wuov, maaiz 20 ziux nyei ga'naaiv daaih bun mienh oc, longc 20 hlaax nyieqc fai 20 hnoi fai 20 hnyangx hnangv guangc mi'aqv. Nor ga'naaiv jaaix gorngv lorqc, mv baac zoux sic gorngv nyei waac naaic mv ndongc naaic jaaix. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Ninh mbuo gorngv nyei oc mv doix-diuc, zoux nyei naaic mv doix-diuc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, se gorngv mbuo oix bun taux mbuo nyei jaa jaaix naaic, mv daan gorngv bun ga'naaiv oc, mv baac mbuo zoux nyei gorngv nyei zuqc doix-diuc dongh mbuo zoux nyei naaic hnangv nor. Mbuo zoux nyei sic gorngv nyei waac naaic zuqc bun cing gorngv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox naaic, dongh mbuo, dongh jaaix haic bun mbuo. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo, mbuo hiuv duqv mbuo zoux auv mienh, gorngv mbuo nyei nqox gorngv mbuo naaic maaih jaax-zinh gorngv bun yie oc. Mbuo gengh zinh ndaangc yie kouv gorngv nyei ziangh hoc, mv maaih haaix nyungc ziangh hoc mbuo longc yie. Zinh ndaangc mbuo zoux gong kouv gorngv ziangh hoc meih daaih yiem nyei ga'hlen, meih daaih hnamv yie, meih daaih tengx yie, meih daaih caux yie puix seix. Ih zanc meih gox yie hnangv nor, mbuo mv maaih nyungc bun mbuo auv, mv baac mbuo auv haiz taux naaic naaic ga'sie jaaix jiex bun ninh mbuo. Mbuo nqox yaac fih hnangv nyei oc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, naaiv mv zeiz gorngv kungx auv hnangv nyei, i dauh zuqc dongh dangh aqv. Mv zeiz gorngv maaih dauh benx maaih dauh mv benx oc, ih zuqc i dauh benx. Mv zeiz nor mv haih oc. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor faaux hnangv nor da'faam nyungc oc, jaa nyei jiu tong. Maaih deix mienh ninh mbuo dorng jaa daaih oc, ninh mbuo mv hiuv duqv taux jaa jiu tong nyei jauv. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo gorngv, naaiv ninh mbuo zaah daaih ninh mbuo hiuv duqv nyei, yie naaic gaax mbuo oc, corc yie naaic taux mbuo nor, maaih deix mangc waac gorngv lorqc, yietc hnoi naaic mbuo caux mbuo auv caux mbuo nqox gorngv waac ndongc haaix lauh? Mv dungx naaic yie oc, naaic yie nor zungv gorngv lauh, 30 buon zungv gorngv oc. Yie caux mienh nor gorngv buo dimv, mv baac caux nyei auv caux nyei nqox nor gorngv 30 buon mv oix gorngv, gorngv duqv oc. Gorngv nor dangh maaih sic aqv. Janx ninh gorngv jiu tong naaic, jiu tong naaic, jaa nyei jiu tong naaic mv maaih, ninh gengh kouv haic oc. Jiu tong biux mengh taux mbuo nyei hnamv yiem jaa naaic gengh jienv haic. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix hnamv, mv baac se gorngv mbuo mv haih gorngv oc, mv haih jiu tong caux mbuo nyei hnamv naaic, mienh hnangv nor bieqc hnyouv. O, naaic ninh dongh hnaangx nyanc nyei, yie daaih longc ninh ndongc naaiv lauh, ninh hiuv duqv yie hnamv ninh nyei lorqc. Meih mv gorngv cuotv ninh hnangv hiuv oc. Yie zoux nyei, zoux nyei ninh mangc buatc ganh nyungc nyei oc. Meih zoux nyungc ninh laaic duqv ganh nyungc. Maaih laanh mienh duqv zaah liuz ninh gorngv oc, baamh mienh naaic longc zuqc zoqc biaa nyungc jiu tong taux ninh mbuo nyei hnamv. Mouz laanh mienh biux mengh ninh mbuo hnamv fih hnangv oc. Mv baac mv deix biaa nyungc naaiv mbuo zunv zunv mangc gaax mbuo haih zoux haaix nyungc daaih haih biux mengh hnamv taux dongh bun yiem mbuo jaa. Oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor biux mengh hnamv yiem, caux jiu tong yiem jaa oc. Jiu tong naaic mv zeiz gorngv kungx gorngv waac. Maaih deix mienh gorngv jiu tong naaic mbuo gorngv waac. Mv zeiz oc, jiu tong naaic muangx oc. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo zoux nqox mienh mv muangx ninh mbuo auv oc. Ninh mbuo auv gorngv, meih gorngv oix gorngv nyei oc, mv baac caux yie gorngv meih mv muangx nor. Mienh hnangv nor gorngv mbuox yie camv daaih oc. Meih maaih jienv i norm normh mv baac meih mv muangx aac. Maaih nduqc sung nzuih mv baac gorngv gauh camv meih norm i norm normh nor. Yie gorngv zeiz lorqc, zeiz lorqc, yie maaih i norm normh, yie zuqc muangx i gouv, mv baac yie gorngv gauh camv i gouv, mv zeiz hnangv nor. Jiu tong naaic mv daan gorngv gorngv, yaac zuqc maaih ziangh hoc muangx. Weic zuqc mbuo maaih norm i norm naaiv muangx i gouv zungv gauh longx oc. Jiu tong naaic mv daan gorngv nyei waac, jiu tong naaic zuqc muangx caux jienv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yaagorpc Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx nor. Maaih mienh camv gorngv, jaa maaih sic naaic weic zuqc mv muangx doic oc. Mbuo ganh maaih jaa zorngv mbuo maaih sic mienh, m'dauh mienh ninh gorngv hnyouv ninh mv muangx, zien nyei jauv ninh mv muangx, ninh mv muangx ninh se daaih bieqc hnyouv dorngc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mbuo naaiv mbuo buatc taux ziex nyungc heuc mbuo zuqc siepv-siepv nyei muangx. M'dauh mienh ninh zaah daaih ninh gorngv mbuo zuqc longc waac gorngv taux hnamv nyei jauv. Mbuo gox baan nor mbuo zungv gorngv cuotv oc, mbuo dorn mbuo sieqv mbuo hnamv gorngv zungv gorngv cuotv oc. Yie hnamv meih zungv gorngv cuotv yietc dangh. Zoux hnyouv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ganh gorngv, naaiv nyei dorn-hnamv, Tin-Hungh nor gorngv mbuox Yesu, naaiv nyei dorn-hnamv nor. Ging-Sou fiev jienv gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh nor. Hnamv naaic mbuo zuqc gorngv cuotv oc. Mbuo zuqc longc waac gorngv hnamv. Hnamv oix zuqc gorngv cuotv daaih. Waac naaic hnangv duih mbiungc naaic, yiem horngz nyei ndau, mbuo hiuv duqv nyei. Yiem mbuo nyei laangz nor, horngz dien oc, duih dien mbiungc nor, miev buatc nziemh maeng nyei. Mbuo nyei waac naaic hnangv nor, waac longx nyei waac naaic benx ndie zorc taux hnyouv nyei baengc oc. Maaih deix mienh gorngv yietc seix mienh longc jienv dauh lomh haiz jiex ninh gorngv jiex ninh hnamv yie nor. Laaic duqv ninh mv hnamv yie daic baac nor, buatc yie daic buatc ninh nyiemv nyei nor, daic ninh hnamv nyei oc. Meih mv hnamv naaic. Maaih i hmuangv nor gengh hnangv nor. Gorngv hngongx naaic mv zeiz, mv baac gorngv ninh mbuo biux mengh hnamv nor. Laaic gorngv ninh zoux, ninh zoux hnamv nyei sic nor. M'daaih gox mv haaix nyungc zoux, kungx zuangx guaa hnangv. Zuangx guaa daaih mv maaih haaix dauh nyanc oc. Guaa dorn lomh mbu'ndongx nyeiz nyei aqv. Guaa dorn daaih mv oix nyanc, zoux daaih nzengc nzengc bun mienh sienv duqv bun, zoux guaa sui daaih oc. An jienv wuom zoux guaa sui daaih bun ninh auv nor. Ninh auv daaih kouv gorx mv oix nyanc, hiuv duqv mv baac buatc ninh nqox zoux duqv ndeic kouv gorx, ninh wuov gox heuc mv duqv zoux mv duqv zoux yaac mingh zoux, daaih hnangv fu zoux zuqc nyanc aqv. Daaih nyanc mv oix nyanc gorx mv baac zuqc nyanc. Liuz taux ninh nqox oc, taux ninh daic ziangh hoc aqv. Ninh nqox daic, ninh nqox gorngv mbuox ninh auv, Ih zanc naaiv yie daic loh. Yie daic naaiv gengh korv-lienh haic meih, mv maaih haaix dauh zuangx guaa bun guaa sui meih nyanc. Ninh auv gorngv, O, yie zungv oix nyanc gorx, mv fungc zungv haih haaix nor gorngv mbuox meih. Sortv ninh mbuo maaih jiu tong gorngv waac nor, gorngv mbuox ninh, O, mv zuqc zuangx maah, yie haiz mv oix nyanc naaic. Ninh nqox zungv zuqc kouv caux ninh gorngv waac ndaangc ninh daic duqv mi'aqv hnangv nor. Mv baac naaiv yie gorngv ziouc waaic nyei waac, ciouv nyei waac nor, yaac hnangv ndie-doc nor caux jienv nyei. Mv haih gorngv waac, waac-gaam waac-longx nyei waac nor benx ndie zorc baengc. Mv baac waac ciouv nyei waac, waac waaic nyei waac naaic benx ndie doc yiem jaa. Se gorngv mbuo zoux jangc dorn mienh oc, mbuo mv hiuv duqv, se gorngv mbuo heuc mienh, se gorngv mbuo gorngv mbuo nauc mbuo auv nor, daaih hungh hec nor heuc mbuo doic nauc deix mbuo oc. Yie oix gorngv haaix zanc yie zoux diang horpc meih nor, meih hemx daaih yie, hemx daaih yie maah. Yie oix gorngv zipv naaic nor, meih dongh nyungc mienh nor gunv heuc mienh zoux. Mv baac mbuo doic nor gorngv dien ciouv deix mbuo, mangc dien mbuo zungv mbuoqc mv duqv. Hnangv mbuo nor zoux bun mbuo auv nor haih duqv oc. Yie gengh hnamv zaaic, mv baac ninh mbuo mv hnamv taux naaic. Mv baac waac naaiv longx nyei waac benx ndie zorc baengc, waaic nyei waac naaic ciouv oc, benx ndie doc yiem jaa. Yie gorngv mbuox mbuo hnangv nor, naaiv mv zeiz gorngv taux mbuo, mbuo hnangv yie ganh yaac hnangv nor nyei. Yie gorngv mbuox nyei auv ni oc, mbuox yie zuqc yienc haaix nyungc. Naaiv yie naaic zoux da'yietv jiex dauh, yie gorngv mbuox mbuo oc, yie zuqc yienc jiex dauh. Da'yietv jiex dauh dorng zuangx mbuox mbuo gorngv, daaih yie qiemx zuqc jiex dauh, weic zuqc yie se longc coc camv nyei hoqc taux yiem nyei jaa nyei hnoi oc. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc longc zoux cuotv nyei sic gorngv hnamv. Hnamv naaic mv daan gorngv nzuih gorngv cuotv oc. Hnamv naaic oix zuqc yiem mbuo zoux cuotv nyei sic, zoux cuotv nyei sic oix zuqc doix-diuc dongh mbuo gorngv nyei sic. Haaix jiex gorngv nor, maaih dauh mienh maaiz jaaix jiex nyei mbu'ndongx nzaeng bun ninh nyei auv oc, diamond. Bun jienv ninh auv naaic, duqv gorngv naaic ninh biux mengh hnamv oc, gorngv nyei waac yaac mv taaih ginx ninh aax ninh auv, mv tong nimc yaac aax ninh auv, zoux nyei sic yaac mv doix-diuc yaac aax bun taux ninh bun nyei sic. Liuz zanc naaic ninh bun nyei naaic zanc naaic mv maaih jaax-zinh, weic zuqc ninh zoux nyei naaic mv doix-diuc. Longc waac gorngv hnamv, longc zoux cuotv nyei sic gorngv hnamv oc. Haaix jiex gorngv nor naaiv oc, mbuo lunx baan, yie buatc lunx baan naaic, zoux nqox mienh gengh buatc longx nyei oc, buatc ninh mbuo auv zouv hnaangx, ninh mbuo nzaaux yienv. Yie mingh taux yie mangc gorngv gengh longx gorqv, weic zuqc haaix nyungc? Naaic gengh horpc hnangv nor. Mv zeiz nor hnangv daaih hnangv daaih auv gorngv nor, naaic laaix yie mbuo nyanc biouv liuz yie mbuo oix zuqc mingh zoux gong. Auv mingh zoux gong, nzuonx daaih zuqc zouv hnaangx, nzuonx daaih zuqc nzaaux yienv, zoux aengx zuqc fioux dorngx liuz, nqox zungv zueiz jienv nziaauc, auv corc aengx zuqc zoux jienv mingh. Mv baac maaih korv-lienh nyei nqox nor mv zeiz hnangv nor buatc taux naaic, i dauh zoux gong kouv nyei, nzuonx daaih i dauh juangc jienv zoux liuz, i dauh juangc jienv nyanc liuz, i dauh juangc jienv fioux liuz, i dauh juangc jienv hitv kuonx. Maaih haaix dauh auv a'hneiv jiex naaiv oc? Yie mv hiuv duqv, yie mv zoux auv mienh, mv baac yie sienx gorngv mbuo zoux auv mienh a'hneiv gorx. Mbuo gorngv naaic horpc zuqc nyei nqox daaih muangx taux naaic oc. Da'faam nyungc oc, bun zingh nyeic biux mengh taux gorngv hnamv oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh naaic gaax dorng jaa mienh, mbuo bun haaix nyungc oc? Meih dorng jaa duqv 18 hnyangx bun haaix nyungc nor? Yie zaux mun daaih oc, zungv maiv haih dongz liuz mv maaih haaix nyungc bun meih. Liuz mv maaih haaix nyungc bun oc. Mv baac zien-zien oc, mv zeiz gorngv naaic bun jaiv sin gorngv naaic yie njapv mv oix bun zeiz. Yie gorngv meih, meih zaux longx nyei, maaih longc haaix nyungc meih ganh mingh maaiz maah, yie zaux mun haic mv haih. Jangx ninh corc liouh jienv cie tor jienv daaih, ninh gorngv, norm mbuoqc naaiv ba'hnyangx meih maaiz daaih nor, ih hnyangx yie daaih mv maaih nyungc oc, zaux mun daaih mv haih nor. Gengh laengz zingh gorngv ninh maaih hnyouv ndaauv oc bun taux yie hnangv. Mv zeiz nor gengh mv hiuv duqv. Mv baac mbuo zuqc bun ga'naaiv biux mengh taux hnamv nyei, doix-doix mienh, fingx-fingx mienh naaic bun ga'naaiv bun biux mengh hnamv oc. Mbuo bun laaih jaaix yie, mv zeiz gorngv laaih jaaix naaic jaaix mv zeiz lorqc. Mv baac weic zuqc mbuo hnamv yie daaih mbuo bun taux yie oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Naaic jienv gorngv bun mbuo bun naaic biux mengh hnamv. Maaih ziex dauh mienh mbuo dorng jaa daaih lauh gorqv mv bun jiex haaix nyungc. Mv bun jiex haaix nyungc doic oc. Naaic hnangv yie gorngv nor gengh hnamv zaaic nyei, mbuo hnamv taux zinh ndaangc nor mbuo mv maaih bun yaac mv benx haaix nyungc, mv baac ih zanc mbuo maaih gorx, mbuo bun deix maah. Bun naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo jaaix maaih jaax-zinh naaic. Mbuo ganh nyei auv haih maaiz duqv nyei lorqc, nqox ganh haih maaiz duqv lorqc, mv baac nqox fai auv ginv daaih oc, hiuv duqv mbuo nyei auv, hiuv duqv mbuo nyei nqox nyei oix oc, mbuo ginv daaih mbuo maaiz bun nyungc naaic, gengh benx nzipc liouh siou jienv nyei, zungv sienv duqv longx oc. Da'feix nyungc oc, longc ziangh hoc bun doic biux mengh hnamv. Mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex ziangh hoc oc. Mbuo bun doic naaic, haaix jiex gorngv nor, maaih deix i hmuangv naaic ninh mbuo nyanc hnaangx gorngv dangh waac, bueix njormh gorngv dangh waac, jiez sin gorngv dangh waac hnangv. Meiv Guoqv deic-bung ninh zaah daaih ninh gorngv, yietc hnoi naaic i hmuangv gorngv waac gauh zoqc 30 buon. Mv baac gorngv hnamv hmuangv oc, haaix jaa mienh gorngv waac dongh jiu tong gauh camv naaic. Yaac duqv oc, zinh ndaangc yie caux meih gorngv mbuo, yie mbuo mv gaengh hiuv duqv doic, yaac mv gaengh dorng jaa oc. Bueix jienv wuov gorngv waac liuz mv maaih mueiz gorngv, bieqc gorngv cuotv daaih doz deix waac gorngv buo dimv duqv nyei, gorngv taux ndaamv muonz mingh oc. Friday muonz gorngv taux ndaamv muonz mingh sai bueix njormh. Daaih mv maaih mueiz yaac ih hnoi meih zoux haaix nyungc, meih nyanc haaix nyungc, meih doqc haaix nyungc, meih mingh hoqc sou hoqc taux haaix nyungc, gorngv maiv mueiz mv baac oix gorngv gorngv weic zuqc yie oix haiz ninh qiex, gorngv biei dimv. Ih zanc nor faaux coux mingh nor, o, njormh mi'aqv loh. Mbuo buatc nyei oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo mv buatc taux gorngv mbuo bun ziangh hoc naaic jaaix jienv hnangv nor nyei. Zorqv lengc jeiv ziangh hoc bun auv bun nqox, ziangh hoc naaic jaaix jiex nyei haih bun oc. Yie mv maaih haaix nyungc bun ninh aqv, mv baac yie bun ziangh hoc ninh gorngv, Ei, meih gorngv deix ga'naaiv mbuox yie mangc gaax maah. Mv deix ziangh hoc yie bun meih gorngv mbuox yie. Longc buoz oc. Yietc nyungc naaiv mbuo gox baan mbuo mv hiuv duqv oc, longc buoz oc, longc buoz biux mengh hnamv. Buatc mbuo nyei auv nyiemv naaic, mbuo mingh taux ga'hlen mingh maan jienv ninh mbuo maah. O, gengh orn duqv ninh mbuo hnyouv gorqv. Buatc auv nzauh fai buatc nqox nzauh, mbuo daaih mingh maan jienv ninh mbuo maah. Naaic gengh jaaix gorqv bun ninh mbuo nyei. Mbuo mouz laanh mienh naaic maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc mienh qam, qiemx zuqc mienh nanv jienv mbuo oc. Liuz mbuo hnangv haaix nor, naaiv gengh jienv gorx mbuo yiem jaa naaic hnangv nor jiu tong naaic biux mengh taux yiem naaiv. Meih mbuo maaih deix gorngv, Yie zungv liemh maiv caux yie nyei auv fai caux nqox gorngv waac 30 buon, yie fai haih gorngv mingh zueiz jienv ndau caux ninh hnangv nor oc. Mbuo gox baan naaic, mbuo mv duqv zoux hnaangx nyanc maah. Mingh wuov ndau huox nyanc oc. Zueiz jienv 30 buon naaiv janx mbenc hnaangx daaih bun mbuo zueiz jienv gorngv 30 buon, nyanc hnaangx 30 buon gorngv waac. Mv zeiz gorngv naaic mbuo mingh naaic janx zoux daaih kuv fai haaix nor, mv baac naaic bun qangx mbuo gorngv waac. Yiem biauv nor mbuo zoux jienv mbuo mv maaih ziangh hoc gorngv waac oc. Mingh taux huox nyanc hnaangx nor bun qangx gorngv waac. Mv dungx japc hlo-huaang zaux-zaang, japc mborqv nyei nyanc liuz daaih nzuonx oc. Mv baac mbuo nyanc liuz mbuo gorngv waac liuz jiu tong gengh longx nyei bun mbuo oc. Yie mv hiuv duqv hnangv yie gorngv oc, naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo dorng jaa fai gorngv yiem mbuo zoux cing-jaa daaih taux ih hnoi oc. Maaih deix dorng jaa daaih lauh haic duqv ziex hnyangx, mbuo zungv jangx mv duqv mbuo dorng jaa hnangv hnoi. Hnangv nor mbuo nzuonx mingh ih hnoi mbuo hnamv gaax yie dorng jaa dongh hnangv hnoi oc. Liuz wuov zanc hnoi mbuo hnamv taux hnoi liuz, yiem naaic daaih taux ih hnoi taux mbuo gueix seix oc. Maaih deix mbuo mv gaengh dorng jaa, mbuo gorngv, mbuo gorngv daaih naaic yie mv bieqc hnyouv lorqc naaic, yie zungv gaengh duqv dorng jaa fai yie mv dorng jaa naaic, yie mv zuqc muangx naaic. Mv zeiz oc, mbuo gauh fatv zuqc muangx. Weic zuqc gorngv mbuo dorng jaa nor, mbuo haih mbenc ziangx ndaangc. Jaa nyei jaax-zinh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo zuqc hiuv duqv jaa nyei jienv, jaa nyei jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, jaa nyei mouz deic haaix nyungc, jaa nyei gong haaix nyungc, liemh mbuo haih longc ziangh hoc yiem mbuo jaa, haih ceix mbuo jaa, mbuo haih maaih jiu tong yiem mbuo jaa. Mbuo gox naaic mbuo lungh muonz zanc caux jienv doic mingh yangh jauv oc, mingh zoux ziex nyungc, longc ziouc gengh jiu tong. Yie gorngv mbuox mbuo naaic, mbuo mv haih dangv jienv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei jaa oc, mv haih dangv jienv nyungc waaic sic cuotv daaih yiem mbuo nyei jaa. Mv baac maaih ziex nyungc orqv nyei sic, mbuo yiem orqv nyei baamh gen, maaih ziex nyungc waaic sic haih cuotv daaih yiem naaiv baamh gen oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo naaic, gorngv mbuo hiuv duqv jaa nyei jienv, jaa nyei jaax-zinh, jaa nyei mouz deic, jaa nyei gong, mbuo yaac haih maaih jiu tong nyei yiem mbuo jaa nor, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih nor oc, mbuo haih yiem norm jaa nor, mbuo haih i hmuangv juangc jienv diuh jauv mingh tin-dorngh oc. I hmuangv naaic hnangv nor, Tin-Hungh zeix mbuo daaih i hmuangv juangc jienv jauv mingh tin-dorngh. Maaih dauh ndorpc, maaih dauh ken, maaih dauh mingh donc deix, maaih dauh baeng jienv ninh mbuo mingh, maaih dauh faaux jiex, maaih dauh fongv jienv mingh, maaih dauh nyiex ga'naaiv hniev oc, wuov dauh yiem nqa'haav nqaang bouh jienv ninh, fongv jienv ninh, nzauh jienv ninh ndorpc. I hmuangv nyei gong naaic zuqc hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo i hmuangv naaic juangc jauv mingh tin-dorngh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz gorngv dorng jaa liuz yiem naaiv baamh gen maaih gu'nguaaz liuz zoux gong liuz yungz gu'nguaaz liuz mbuo daic, mv zeiz oc. Mbuo nyei gong naaic mbuo i dauh juangc jienv jauv ken jienv bun mbuo mingh mv piatv tin-dorngh nyei. Mbuo zoux nqox zoux auv nyei mienh naaic, longx jiex nyei gong mbuo haih zoux naaic, mbuo ken jienv mbuo nyei auv, ken jienv mbuo nqox, caux jienv mbuo mingh tin-dorngh, caux mbuo yiem yietc liuz nyei dorngx naaic, longx jiex mbuo haih zoux nyei. Cuotv liuz naaic mv maaih ganh nyungc oc. Dorng jaa nyei, dorng jaa naaic se aengx taux oc Tin-Hungh nyei mengh oc. Mbuo buatc taux dorng jaa naaic benx fangx bun taux gorngv Tin-Hungh naaic haaix nor zuoqc mbuo nzuonx daaih, haaix nor dorh mbuo nzuonx daaih. Mienh mangc mv buatc Tin-Hungh oc, mv baac buatc Tin-Hungh nyei dorng jaa mienh hnangv nor. Hnangv yie gorngv 18 hnyangx jiex daaih oc. Hnangv yie gorngv meih haiz yie gorngv ziex nzunc nyei, mienh mv jangx taux yie mbuo dorng jaa nyei hnoi. Yie mv gorngv taux nor, waanc douc hiuv duqv a'hmuangx yie, weic zuqc a'hmuangx yie gorngv mbuox ninh oc. Mv baac mienh mv jangx taux yie mbuo dorng jaa hnoi. Maaih mienh camv nyei fai zoqc nyei mingh taux dorng jaa hnoi naaic, maiv mienh jangx taux. Lai-hnaangx kuv fai lai-hnaangx mv kuv yaac maiv mienh jangx taux. Maaih gaux nyanc fai mv gaux nyanc yaac maiv mienh jangx taux. Nyungc-nyungc cuotv daaih sung nyei fai nyauv nyei fai yaac maiv mienh jangx taux. Mv baac mienh zanc-zanc buatc taux mbuo nyei jaa. Zoux cing-jaa se benx yietc hnoi, mv baac dorng jaa naaic benx yietc seix naaiv baamh gen. Mienh mv jangx taux mbuo dorng jaa hnoi, mv baac mienh jangx taux mbuo hnangv nor, mbuo nyei jaa naaic hnangv nor ziangh. Meih mbuo oc, yiem naaiv ziex dauh mienh mbuo kouv gorx weic yie mbuo nyei jaa. Hnangv yie gorngv nor, mv haih winh yietc nyungc en zingh. Yiem domh mienh njiec taux jiu-baang mienh. Mv baac yietc nyungc yie caux meih, yie mbuo hnamv taux yie mbuo gorngv, yie mbuo oix haaix nor ziangh. Yie mbuo oix ziangh bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo oix bun mbuo tengx nyei qaqv mv ndortv buonv, bun mbuo zoux mv daaih gorngv domh mienh ndortv nyaanh nyei zic zinh nyei, mbuo jiu-baang mienh longc mbuo qaqv, longc mbuo nyei buoz zoux ziex nyungc naaic, mbuo mv ndortv oc. Mbuo dauh dauh hnangv nor, hnangv gorngv mbuo maaih deix mbuo dorng jaa daaih lauh aqv oc. Mbuo, yie tov Tin-Hungh oc, bun mbuo aengx haih ceix mbuo jaa wuonv nyei yiem Tin-Hungh, bun mbuo bieqc hnyouv dorh Tin-Hungh liepc nyei jaa naaic hnangv nor liepc. Zieqv duqv jaa nyei jienv, jaa nyei jaax-zinh, jaa nyei jiu tong naaic hnangv haaix nor. Mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo longc deix ziangh hoc caux mbuo jaa jiu tong gorngv waac oc. Gorngv waac naaic gengh jienv gorx, weic zuqc mv gorngv waac naaic mbuo mv hiuv duqv. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh tengx mbuo oc, ceix mbuo nyei jaa, bangc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei jaa. Meih mbuo zoux cing-jaa wuov hnoi oc, taux mbuo gueix seix wuov hnoi, meih mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, liepc ngaengc waac caux hmuangv doic, liepc ngaengc waac caux mbuo nyei, hnangv yie gorngv lorqc, mbuo liepc ngaengc waac zuangx ndiangx weic bun mbuo nyei fu'jueiv haih duqv laangh. Naaiv gengh jienv gorngv yaac sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zoux cing-jaa dorng jaa gapv huon. Zunh doz mienh gorngv, mv deix mienh benx i hmuangv mi'aqv oc. Mv deix mienh benx i hmuangv, mbuo buatc nanv jienv buoz cuotv buatc njiec njiec nyei mingh oc, mbuo buatc taux. Yiem ih hnoi jiex mingh, yiem naaic hnoi oc, yiem zanc mingh taux gueix seix oc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo dorng jaa se Tin-Hungh nyei naamh nyouz juangc jienv yangh mingh tin-dorngh nyei jauv, laanh ken laanh, laanh baeng laanh, laanh kuinx laanh. Yie maaih diuh nzung yie fiev daaih gorngv, se gorngv yie aengx haih ginv nzunc, yie corc ginv meih nduqc dauh. Ih nor se gorngv mbuo buatc taux, se gorngv Tin-Hungh bun nyungc fuqv taux mbuo nor, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Leiz jeiv yie mv caamx hnoi oc, buangh zuqc ziex nyungc nyei. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, bun Tin-Hungh bun fuqv daaih maaih jaa oc. Hnangv yie gorngv nor, Ging-Sou ninh gorngv, biauv jaa-dingh jaa-dorngx naaic haih nzipc yiem domh mienh daaih. Mv baac mbuo nyei auv naaic se Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv naaic gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv nyei, yiem mbuo dorng jaa nyei hnoi oc, mbuo gengh jienv gorngv bun mbuo, yie hiuv duqv gorngv mbuo nyei jaa naaic mv fih hnangv. Mv baac mbuo haih zorc mouz laanh mienh haih zorc mbuo jaa daaih, bun dongh hnangv Tin-Hungh oix mbuo nyei jaa hnangv wuov nor. Haih duqv oc, mbuo gorngv naaiv gengh jienv gorngv haih maaih orn-lorqc nyei jaa, haih maaih baengh orn nyei jaa, haih maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv dorngx nyei jaa, dongh duqv seix tin-dorngh nyei mueiz nyei jaa. Mbuo jangx taux dorng jaa nyei fuqv, jangx taux dorng jaa nyei en-zingh, jangx taux dorng jaa, mbuo buatc gengh hnamv zaic nyei. Hnangv yie gorngv, yie duqv gorngv oc, maaih hnamv yiem jaa naaic, mv gunv maaih haaix nyungc sic baac, mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc kouv naanc fai hnangv nyei zaux nor mun hnangv yangh jauv fai, fai mbuo maaih ziex nyungc baengc yiem mbuo nyei maengc fai, dauh daic nyei baengc fai oc, Maaih hnamv yiem jaa nor, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc naanc zingh, maaih haaix nyungc youh nzauh, maaih haaix nyungc kuonx naanc, maaih haaix nyungc kouv naanc, maaih haaix nyungc youh nzauh fai oc, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc baac, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv oc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo jaa. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo maaih nyungc jaa mienh mbuo gengh zuqc laengz zingh Tin-Hungh zanc-zanc, weic zuqc zoqc gorx naaiv lungh ndiev oc hnangv nor. Mv baac se gorngv maiv maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem jaa oc, wuov norm jaa naaic gengh aqc nyei. Mbuo duqv seix nyei mueiz oc, deic nyuoqc nyei mueiz naaic, hnamv nzuonx nyei mueiz, mun nyei mueiz, kouv nyei mueiz gengh hnamv zaic. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh jienv nyei oc. Yiem dongh mbuo dorng jaa wuov hnoi, taux mbuo nzuonx seix wuov hnoi, yiem ih hnoi mingh taux guei seix, yiem mbuo liepc ngaengc waac wuov hnoi nzuonx taux mbuo daic wuov hnoi, yiem naaic mbu'ndongx nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv jaa nyei jienv, jaa nyei jaax-zinh. Hiuv duqv jaa jaax-zinh nyei mienh hiuv duqv jaa nyei mouz deic, jaa nyei gong. Mbuo yaac zuqc maaih jiu tong yiem mbuo nyei jaa. Naaiv gengh jienv gorqv, se gorngv mbuo baaux nyei nzung ih hnoi, mbuo muangx nyei doz ih hnoi, mbuo dorh nzuonx mingh gengh ei jienv zoux oc. Mangc liuz Ging-Sou waac ei jienv zoux. Yie sienx gorngv mbuo buatc mbuo nyei jaa gengh ganh nyungc gorx, zinh ndaangc mbuo dorng jaa zoux zungv ndongc naaiv, ih zanc aengx gauh haih hnamv mingh wuov douc. Naaic horpc zuqc hnangv nor, gox baan, mv zeiz gorngv zinh ndaangc yie mbuo hnamv gorx ih zanc namx, mv zeiz, zinh ndaangc hnamv ih zanc gauh haih hnamv jiex. Weic zuqc naaic hnangv nor, mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, mbuo daic jienv mingh, mbuo gauh fatv oix zuqc hnamv, weic zuqc dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Yie maaih diuh nzung nor yie fiev daaih oc, yie gorngv taux, mv gunv ziangh hoc jiex ndongc haaix lauh, maaih deix mienh gorngv, yie dorng jaa daaih lauh aqv. Zinh ndaangc nor hnamv gauh lorh, ih zanc haih namx nzengc aqv oc. Mv zeiz. Horpc zuqc nor dorng jaa daaih lauh, mbuo horpc zuqc jaa hnamv oc.